Enka kuri kene asol tu hoile tu etu khan tu enka rakhibole bi bhabise hoile bi etu bon nakurise koile tu sabi to yate para pura giri jabo na, etu karne ami tu aji tu etu pura bon kuri dibo. Enka pura mori jaise de. Aji kali tu hoile etu harvest kura laga season ase. Ekbar tu smile kuri dibi. Hi tu kuri dibi. Iman khushi bi pai kene, khusa bi lagi kene, double part pra kam kuri ase. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। La bishi bishi khitai kene mokai khan toh olop sapha kuribole ase. Etu karne morom pra skip nakuri kene sabi de. Hello guys, welcome back to my notun video. Sob manu bi bhal thakibo koine moi ekdam hope kuri ase, aro moi bi ekdam super fine ase. Aro aji bi sabi, moikhan tinjon ahishe de, maiki aro moi laga bacha. Hello guys de. Everybody, hello guys de. Channel tu my subscribe jano. To guys, aji tu moi etu complete kuribole ase. Ek din moi rushi baron jaise na, etu karne moi chari ken jaise. Aro aji tu etu mokai laga bisna tu aro aji complete kuribole ase. So don't skip the video and till the last, watch the. Aya, aji tu sun bishi gorom ase de. Sun bishi heat ase, aro jui bi banaise, etia kiba eri boil kuri ase. Ena kurina moi tu etu bisna tu mokai laga bisna banai dibole ase. Aji tu pura wall halibole ase de, enika bon kuri jabole ase. Enka kuri kene asol tu hoile tu etu khan tu enka rakhibole bi bhabishe hoile bi etu bon nakurishe koile tu sabi to yate para pura giri jabo na, etu karne ami tu aji tu etu pura bon kuri dibo. To apni khan bi skip nakuri kene sai thakibi. Ye. Piche te etu tu enika line kurina kati kena khilai dibo de. Aro etia yate halibo lage ekta na. Yate enika hali dibo. Aro olop tu khata hoise tu. Ki hisab ase? Etu alag halibole olop. Rakhi de. Tan. Bas, etia tu etu complete hoise de. Ena kurina etia side side te olop halibole ase. Etu halile tu hoise. Moti, mati kena khumabole dibo yate. Bas, etia tu kheti ghor bana tu khotom hoise, enka kuri kene ami bi etia tu ami la maiki ke olop modot kuribo. To tai etu khan khuli ja tu hoile ami etu para ami tai la biche biche khitai kene mokai khan tu olop sapha kuribole ase. Etu karne morom para skip nakuri kene sabi de. Hai, aji tu sun over gorom ase o. Sabi, sun tu thik middle te ase etia. Aro moi la maiki bi mokai uthai ase. Etia tu mokai khan pura murishe de. Enka pura muri jaishe de. Aji kali tu hoile etu harvest kura laga season ase. To upai nai, ami khan kheti kura manu khan tu hoile tu enka last season te tu bishi dukh kuribole ulai na. Etu karne ami la maiki bi sabi to eman khusa uthi uthi kene kam kuri ase. Hoile bi ki kuri dibo na ami bi. Ekbar tu smile kuri dibi. Hi tu kuri dibi. Eman khushi bi pai kene, khusa bi lagi kene, double part pra kam kuri ase. To morom pra apni khan bi khushi pai koile like aro subscribe kuribole to napahori dibi. Maiki laga nam te pra. Ne? Ami la bacha bi sabi to. Oi. Tai bi eman kam kura ase. Aro sabi ami laga kheti tu mokai laga ghor tu enka hoise de, etia tu pura complete hoise. Enka kuri kene ami bhitor te bi olop dikhai dibo. To etu mokai khan laga kheti ase de. Mokai khan tu hoile tu sob yate jama kuri bole ase. Enka kuri kene piche te etu ahi kene maribo. To apni khan bi sai sabi. Bhal ase koile to ite dibi, like ase koile to, khushi paise koile to subscribe kuri dibi de. Hello guys. Kam kuri kuri kene bishi moja lagise de. Bishi tok paise, moja bi lagise. Aro apni bi sai sai kene bishi tok paise na, Adila? Sai sai kene tok paise na? Na? Etia toh complete hoi ase de. Ena karne murti hire kuri kene yate ekbar toh khumabole dibo. Jabardast akhuni sabji banai kene khilabo aro. Sa. Narendra Modi tu na, mokai laga ghor te khumabole dibo. Le. Sabi de. Etia toh bhat khai lobo de. Sob sabji khan di tu ase de. Sabi yate bi ase. Moi jun dia bhat khabole ase de. To sob manu bhat kha la bi na dikhabo, sai thakibi nei. Kheti kura manu la life tu na bishi dukh ase de. Dhamali kuri ase. Dukh nahoi, bishi interest ase. Hawa aha tu sabi na. Mon shanti pra mari ase. Hoile bi moi ekta question tu dibole mon ja tu, ami khan kheti kura manu khan hodai kheti kam tu kuri thake. Hoile bi kha lua sob tu dukan la hi kini kene khai ase. Etu ki ase moi bi nabuje. Etu pra apni khan ke etu bi khatta pra question punchai di ase de. Comments te koi dila. Ki kuri ase? Ki kuri thahe? Khaise te mongsu? Ha? Kheti te mongsu na? Na? Aise te kheti na? Piche te jabo te bosti te. Nei. To sathi khan, aji la video tu yate pra khotom kuri dibo. Apni khan kiman jon pra saise, bishi khushi paise, aro khushi pai thakile tu like aro share kuri dibi, aro jodi khushi pa nai koile tu subscribe kuribole napahoribi koine etu bi khatta pra punchai di ase. To next video te log kuribo de sob manu. Chalo, bye bye.